Anmgbianev av ken Kristu, tsô ne nder nena? Nyian ka Lahadi u hiihii ken shighe u mzungu, se lu van ne mpase u Loho u Dedoo sha tashan wase u Katoliki u Tiv zwa, sha zwa u Fada David Terna Pember. M sugh ne cii. Nyian ka adua u hiihii ken shighe u mzungu. Man ivangeli i se ungwa nyian ne, i tese se asema kwagh u shighe u mzungu ne, sha ikav i Yesu iyol na tese se, sha myem u yan yem ken taaikôngo, da lu ken ayange 40, lu eren msen, hôr kwaghyan ayange 40 la cii, shi lu kôron iyol tsaha sha ameen a yan zua a mi atô kposo kposo la. Ka sha mlu u Yesu yan da lu ken taaikôngo, man aeren a yan lu eren shighe u lu ken taaikôngo la, msen na u eren ayange 40 la, kwaghyan na u hôron ayange 40 la, iyol na i kôron tsaha ayange 40 la, se zua a ityesen man aeren a ka se nôngo u dondon hen shighe u mzungu ne ye. Ka nahan shighe u mzungu ne ka a lu ayange kuma 40 di er Yesu kpa yange er ken taaikôngo nahan. Shi ka i lu shighe u ka se lu ken msen u eren, man ka se nôngo u kôron iyol tsaha kpaa, shi ka se nôngo u eren aeren a tese asema mbayev mba Aôndo, aeren a dedoo. Ka se nôngo u eren akaa a Aôndo a tese se er se er a er mbayev nav yô. Nahan kpa kwagh u a hemba lun asema kwagh sha kwagh ne yô, ka ityôkyaa i yange i yem a Yesu, shin ityôkyaa i yan gba pe Yesu una yem a da lu ken taaikôngo ayange 40. Ka sha ci u nyi yan Yesu yem ken taaikôngo? Ka sha ci u nyi yan Yesu lu da eren msen ayange 40? Ka sha ci u nyi yange Yesu lu hôron kwaghyan? Ka sha ci u nyi yange Yesu lu kôron iyol tsaha ayange 40 ne? Yange i lu di sha u una er kwagh la, i lu inja er un ngu eren kwagh u kpilighyol ga. Yange i lu di sha er una za na iyol na ican ga. Kpa yange ityôkyaa lu. Man ityôkyaa la yô, Aôndo yange tindi un, Aôndo yange na un tom. Nahan myem u Yesu yange yem da lu ken taaikôngo ayange 40 la, yange i lu za wan iyol sha u una due yô, una za er tom u Aôndo yan tindi un er a er la yô. A yem ken taaikôngo yô, a lu ken msen, sha ci u ka tom u Aôndo ye gba pe una da er ye. Nahan aluer u ngu eren ortom yô, a gba pe u lu iyôgh môm a na. Ken msen na u eren, yan lu ungwan Aôndo, lu henen, lu fan kwagh u Aôndo a soo er a er yô. Sha msen na, yan lu u sônon iwanger. Sha msen na, yan lu u sônon mtaver. Kpa hemban cii je yô, sha msen na, yange lu lun ikyua ikyua a Aôndo. Sha kwaghyan na u hôron, yange lu nôngon una taver, una seer ken jijingi. Sha ci u tom u i gbe pe una er la, ka tom u i gbe pe una vese ken jijingi yô. Iyol kôron tsaha kpa lu di nahan la, sha ci u ka tom u u vesen. Nahan a lu ken taaikôngo ne ayange 40, man a wa iyol tsembelee, a vese ken jijingi, a lu ikyua a Aôndo, man a due Er iyange 40 la bee yô, sha u yemen man da eren tom u Aôndo yan tindi un yô, sha u yemen man da kuren ityôkyaa i ya i na ve, gba pe una yem, una da lu ken desereti shin ken taaikôngo ayange 40 yô. Er ivange i ôr se nahan, ayange 40 la been yô, man a due, a gba yôôn angwe u Loho u Dedoo u Aôndo, a gba zenden tesen ior, a gba zenden tan iwanger, a lu or van a iwanger hi akuraior cii. Er se kpaa ka se dondo i eren ne yô, ka se dondo i lu sha angahar a Yesu la, man ityôkyaa i ya i na ve gba pe Yesu una yem ken desereti la, se kpaa ka i lu ityôkyaa shon ka se eren shighe u mzungu ne ye. Sha ci u se kpaa, hanma or wase yô, Aôndo tindi nan. Hanma Orkristu yô, nan ngu iwanger i Aôndo. Hanma or wase yô, nan ngu ortyom u Aôndo hen tar ne. Er Yesu yan ôr se ken iwanger nahan, se mba bar u tar, se mba iwanger i tar, se mba mbatyomov mba Aôndo shin tar. Aôndo na se tom. Nahan shighe u se lu eren shighe u mzungu yô, se kpaa ka se soo u wan iyol sha er u tôôn shighe u se wa iyol sha tom u Aôndo a ne se la yô. Ka nahan er Yesu kpa yan lu ken msem nahan, shighe u mzungu ka shighe u se kpaa se nyôr ken msem. Ken msem ne ka u sônon Aôndo sha er una na se iwanger. Ken msem ne ka u sôron mlu wase vea Aôndo. Ken msem ne ka u nôngon er se lu ikyua ikyua a na, se lu fatyô u ungwan un, se lu fatyô u nengen a iwanger i a lu tan se. Ken msem ne, se fatyô u zuan a tahav mbu se due ve se er awashima u Aôndo a soo er se er la yô. Er Yesu kpa yan lu kôron iyol tsaha, shi lu hôron kwaghyan nahan, se kpaa ka se hôr iyol, ka se hôr kwaghyan, man kwaghyan wase u hôron ka i lu u se vese, se na iyol ican, kpa se gema se vese ken jijingi. Se mba er mbaanumber, ka ve soo u vea yem, man vea da er competition, ka i gba pe vea vande wan ago iyol, man sha ago a wan iyol la, sha ve wa ago iyol tsembelee ga, ve fatyô u eren competition la kpa tsembelee ga. Nahan se kpa ka i gba pe se wa ago iyol er ve kpa ka ve wa nahan. Ka nahan man ka se eren eren agen la, ka shighe u ka se nôngo u tôôn u man se kôr iyol tsaha, man se hen u lun ior mba kôron iyol tsaha. Ka shighe u ka se lu, se hen aeren a gbe pe se er, er mbayev mba Aôndo. Sha ci u Aôndo gba se a ityôkyaa la, u lun mbayev nav, man u tesen iwanger na shin tar. Nahan ityôkyaa i shighe u mzungu ne yô, ka u wan iyol. Ityôkyaa i shighe u mzungu ne er Yesu a tese se ken iwanger nahan, ka di u gban karen di er shighe ne ka shighe u mzungu, ka shighe u ka se er kwagh ne, se wa iyol sha er se va ember Easter, kwagh a bee her la, yô, mi sha shi se nyôr ker nahan ga. Ei, Yesu yange yem ken taaikôngo sha u wan iyol sha u una due yô, una da er tom u Aôndo tsembelee, una da kure awashima u Aôndo yan soo er a kure yô. Aluer se kpaa se nyôr ken shighe u mzungu ne er shin m vande ôron nahan, eklesia ha ityesen ne a soo er i lu di vough er Yesu kpa yan er nahan, ka nahan ve sha Lahadi u hiihii shin adua u hiihii ne, i lu tesen se ikyav sha myem u Yesu yan yem ken taaikôngo la ye. Nahan se kpa gba di kpe se er vough er Yesu yan er nahan. Shighe ne lu shighe u wan iyol, wan ago iyol, sha er ayange 40 ne a been yô, se due, Se lu mbayôôn a ngwe u Loho u Dedoo u Aôndo. Se lu mbatesen iwanger i Aôndo. Se lu mbavan ayol ikua ikua a Aôndo. Se lu mbakuren awashima u Aôndo ken uma asev man uma mba anmgbianev asev mba nomso man mba kasev. Nahan hanma kwagh u se lu eren shighe u mzungu ne yô, gba pe se lu umbur ityôkyaa i i ne ve se nyôr hen shighe ne yô. Nahan msen wase yô, ka er Aôndo ma a seer se, Aôndo ma a ne se, Aôndo ma a taver se ken jijingi, sha er shighe u se va bee shighe u mzungu ne yô, se lu duen sha u se lu ior mba hev, se lu ior mba ve hemba taver, se lu ior mba vesen ken jijingi, man se lu ior mba se lu tan a ngwe u Loho u Dedoo u Aôndo hen ior cii, se lu ior mba se lu van a iwanger i Aôndo hen anmgbianev asev mba nomso man mba kasev yô. Aôndo hemban agee, ma a seer man ma a iv se a jijingi na hen shighe ne. Se sugh Fada Terna Pember sha Loho u Dedoo u a na se hen sev mbu nyian mbun ne. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.